Neu sun jeu! Hallo! Mann! Oz datti ina challenge, cunzun per moi, pertgei nus baghegiain in suttetg, fagein in fiug e mirein sche nus anflein tgei da migliar e da beiber. Pertgei oz lein sclarir co san surviver egl uaul. E tgi sa dir vus, sche astgeis far quei persula, vegniss quei una cuorta emissiun. Mo per cletg vau fatg giu cun tgi che sa segir co ins surviva egl uaul. Aber neu ei la. Vivian? Hi! Hallo! Hallo! Oh, uss eri lu grad in tec piarsa. Vas ti mai a piarder egl uaul? Ma schon minchatant, hai. Ma i's dà ün pêr trics scu che chi's po far. Il prüm es da calmar giò ün pain, alura as po guardar aint la direcziun inua chi's es gnü e là as po chattar uschè trais posts chi sun ün pa in üna lingia. Alura chamini tal terz post, alura possa guardar inavo, na mia lingia qua e poss guardar okay inua va la lingia inavant. Pels prossems trais Posts hai uschè as chamina adüna quella fora e nu's fa ün rinch e uschè as chatta da che inavo. Ah, okay. Et cheu eisi u bi, aber boah, schon nicht gefreut. Hai, schon perquai suna n'haja cumenzà a ramassar roba per far ün fö. Ah, Quai pudaina far insembel ussa. Super, lu fagein quei. Hai? Vivian ei ina experta da surviver. Ella ha viveu in onn els uauls ell'America del Nord. Cun quater autras persunas ha ella viveu e durmiu egl uaul e quei ter tochen minus 30 grads. Survegniu vevan i mo in cunti, ina sigir, empau resti ed in sac da durmir. Las tegias han i era baghegiau sez. Adina puspei ei tgi vegnius sperasvi ed ha marau coi va cun els. E mintgaton han i perfin purtau tgei. Per exempel in animal che vegnius en in accident dad auto. Quel ha dau ad els energia entras la carn ed or dalla pial han i fatg cozzas e saccados improvisai. E fiug han i esteu fatg ina massa. E schoi sa Vivian exact tgei che drova per ch'in fiug gartegia. Chi'd es important as vezza qui sü, quista es legna morta. No nu nu pigliain ünguotta da bös-cha chi viva auncha. Cha no stuvain guardar es eir cha la legna chi nun ha landervi üna üngüna scossa, perche la scossa quella tegna il pletsch e chi nun es sün la terra, perche co chi'd es sün terra alura vegna pletsch. E Uschè il vent po süjar la legna e chi'd es eir auncha important da guardar es ch'el nun es memma gross scu quia, ma ch'el es la grondezza d'ün polsch. Also il lenn ei morts, el ei schetgs, buc memia gross, grondius, quel prendinsa. Perfect. Super. Yeah. E suenter cuort temps vein rimnau ina biala pluna. Uss aunc rumper la lenna en tocca pli pintga pil fiug. Ed è cheu maroinsa da buc deponer ella giun plaun per che la vegn buc bletscha. Proxim pass fa la escha. Per gliez vegnan ils romins fins fins sisum e quels con in tec pli gross giusut. Normalmaing es guarder chi's chatta alch scu ün pa erva secha o uschea. Ma quai nu vain hoz. Ne. E perquai stuvaina tuot che cha nu vain. E quist. La gronda sfida dad oz, mara che nossa lenna vegn buc bletscha, ed Also no nu fain il fö hoz cul zuplin, ma no fain il fö cun ün bow set. Okay. E per lez duvroinsa in balester, in fis ed in toc lenn per furar. Grazia alla rotaziun dil fis sil lenn e la forza da surengiu datti puorla sil lenn. Cun furgiar vinavon quels lenns vegn quella puorla aschi caulda ch'ella entscheiva a bargiar. E nus vein burnida che nus mettin silla escha. E pleun plaunsiu cresce il fiug. Perche es scu ün pitschen poppin chi possa crescher, drouva ün pa pazienza, ün pa amur. Il fiug. E nies fiug pren fuorma. Giusot vegnan ils roms fins che brischan flot e lu tec a tec pli gronds. Buc memia biars alla ga e schoc stensch'ins il fiug. Aber adatg, ins astga buc semplamein far dapertut in fiug. Adina s'informar ordavon sch'jeu ei lubiu e far ei ensemen cun ina persuna carschida. Wie, nies fiug brischa? Mo tgei ei fiug atgnamein e daco brischa lenna? Sche ün toc in lain vegn propa, propa chod, per exaimpel tras üna sbrinzla o ün zurplin, lura capita alch interessant. Il lain cumainza da laschar liber ün mix da gas invisibels. Quests gas s'collian cun l'oxigen da l'aria e zac tschüfna fö. Quist fö fa lura gnir al lain amo pü chod ed uschè lascha quel darcheu liber gas. E quests gas ardan darcheu. I dà üna reacziun da chadaina. Ed il fö arda uschè lönch sco chi dà amo lain. Inavo resta be ün mantun in tschendra e quel, sco ün crap, nun arda pü. Also Vivian ti eras gia in entir onn giu egl uaul. Tge è il pli impurtont per surviver egl uaul? Il pü important es cha's ha ün lö inua cha's es a chod, perche no druvain energia per chattar l'aua, per chattar da mangiar, cha's po durmir bain, cha's po chatschar las batterias uschea. Bien, e quei sottetg meu che giaun a nus? Lu figiein nus quel. E quel figioins a plonta sper nies fiug. Quella dat a nus schurmetg cun soia grondezia, alla roma e las guilas protegian dalla plievgia alla neiv. Per stabilisar e far pli cumadeivel duvrein in ferm rom ed in cun ina fuorma d'ina fuorcha. Quel? Na. Quel? Na. Quel? Na. Quel? Hai, quel guarda ora bun. Super. E lura poss quella metter sut il rom che nu vain chattà. Cheu? Hai. Quel si Poss sto sü? So. E lu metter sura feglia per che nus voin bi caul. Ja. De? Cumadeivel? Aber ti has durmiu e schoia durant in onn cun tes quatter collegas. Più o main, also già no vain durmì dadora, vain quai fat schon ün po pü grond e no vain tut daplü daplü föglia e roba cha d'eira propa chod qui aint. E qui aint d'eira tuot plain cun föglia per no per durmir. Ma no vevan differentas variantas. Quai d'eira üna cha no vain Quella è la simpla sperta varianta. Hai. Also nus vein ussa in fiug, nus vein in sottetg, aber che tegn pli u meins. Et ussa fau aunc ina Milani. Ussa es halt na pü stat e i nu dà be uschè blera roba, ma jaina. Oh gie, ed daco eisi insumma impurtont da beiber e da migliar avunda? Nos corp es ün pa sco ün auto. Per ch'el funcziuna bain dovr'el benzin. Natüralmaing nö dret benzin, mabain benzin d'uffants, aua e da mangiar. Cumanzain cull'aua. Per che nos corp funcziuna inandret, dovra ün uffant mincha di bun ün liter aua. Quist'aua dovrain alura per püsas robas. Per exaimpel per regular nossa temperatura. Chi chi ha massa chod, süa e perda uschè aua. Tras quai dvainta il corp darcheu fraist. Aua dovra il corp però eir per transportar il nutrimaint tras il corp, fin aint las cellas. E cler, sainza avonda aua gniss nos sang viscus sco sirup e nu culess uschè bain tras nossas avainas. Cun süar, trar il flà e far il pisch perdaina però eir mincha di üna pruna aua. Perquai esa important da darcheu implir il tanc regularmaing. Aint il tanc nu voja però be aua, mabain eir alch da mangiar. Nos nutrimaint po metter avant sco material da fabrichar per nos corp. Quels ston nempe adüna crescher ed eir as renovar. Tras il nutrimaint tschüffa nos corp vitamins, minerals e proteins. Ed amo alch. Cun arder energia fa nos corp eir chalur e resta uschè adüna bel chod. Dit cuort, nos corp dovra aua per restar frais-ch e transportar tuot il nutrimaint fin aint las cellas. E nos corp dovra da mangiar per avair energia e material per crescher ed adüna darcheu as renovar. Sche no lain dimena cha nos auto resta bel glüschaint e svelt, vaina da tancar adüna darcheu avonda aua e da mangiar. Gie, igl unviern datti egl uaul buc schi bia bunas caussas sco la stad, izuns, farbuns ni buleus. Il sulet che nus anflein oz ei il sacados da Vivian. Engraziel fetg per las nursas, Vivian, ed engraziel fetg per mussar a nus co san surviver egl uaul. Per surviver egl uaul gidi sch'ins ha in fiug, tgei da migliar e da beiber ed oravontut in liug per star sut tetg e cargar las battaroias. Boah, aber senter schon di Freud sto si schon da tier che selegra si la stiva calda. Moin Sie, Vivian. Ja, ja. Oder Ed en cass, sche ti es egl uaul e drovas pupi da tualetta, Meschel ei ina super alternativa.